abana bakoga Nyabeta, Nyabeta, Nyabeta. Pore pore iga iga, nigo na komobanga. Ng'aki akonyegera esitari eye? Inche bono ninya gogotebiria rieta nkoigwa abana bagontera. Nyabeta. Ee, nkorokwa Nyabeta. Kwarure ng'umbu aa, oche erusa akomana nomogaka oye kerese more nere nyomba. Inche. Nakorugetie ngagokabucha ogankana. Yaani ekero gekogera ogoseria omogambi nomanyete amang'ana ki nabwate nere. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omomura oria nang'eresete egento getokorera omomura oria John rioba ng'umbu aria. Ki agotebia? Ng'a nomong'ainete, mokaimoka, mokonya oborimo. Egento eki kegerete omomura oria akorera mpaka bono iga. Omomura oria akoria omorere mabobe sana. Bono kaoneti, ase nkwayaoneti, namotebetie ang'e chibesa? Inche namotebetie asune asinini, toragerere, akabwata akaoni bwensi, ng'a ng'aki nare gokora? Tiga araye, ase eng'encho y'obwanchani, baba tiangotebia. Abasubati nainwe ngocha nabakumu, inki gekobachanda gokwanyorera omonto ogwanchete? Ogwanchete ki bono omogambi? Nere ong'anchete, nere ong'anchete inche namwanchete. Omonto agotiga esukuru ang'e ogosumbua sumbua. Tari yagotigeti, esukuru naye gwatigete, nabo kware kobera esukuru mogendererete amo. Omonto gagwanchire, rende enyomo, Enyomo teiyo, enyomo ntaete bono na enyomo inche naye, mang'ana ang'o mbwari tigana. Ayio, abanto baone bakachigoroba. Bagachera, bagachera abakungu babo, ababaamako abakungu babo chibesa. Yaani omonto akonia oborimo onye ang'e gotangasa ng'a nkaonia oborimo nka ng'a tokaria chibesa, tokaria besa ki? Besa ki kwanyorete oborimo boria? Chibesa chinsi nyinyi twariete gose na amatuko atato chioka chikaera nachi akonya gotangasa ng'a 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 ndagereti. Bono akang'ancha bono nkore ng'aki? Nabo antebetie ng'a nkorabichokore omotwe ase nyinyi, gokora rero okabichogete saiti, tari ase nyinyi. Omweri. Omogambi omweri yaani onkora Obogambi obo nasoa juzi lakini ninore amang'ana amakong'u. Aya nachakire korora para. Amanene. Inche ndo omanyete bono aba. Ekemonto. Inche. Nare koba omonto goaka chisani nare goaka esani ekenyoro eke. Gaki tiga kong'ita. Okore gonkanya omonyerere ebipande ebipande ebipande. Ng'aki? Okore ng'aki? Okare gonkora ebitari. Ota otare gwancha kemonto oirane bwoo obwaterane nomomura oyo naroche nomomura bwe bwe chinguru sana. Nasimegete ekabi e ecabbage esikimo, morende morende fa. Omanyete mo mo abwo nomanyete oro yaani mogochi gokoa tari ng'o mbane ng'a rikonde gete rigotenena. Omogambi, omweri, tiga nkoroke omweri, ng'o mbware tindi kogenda. Nagotebirie bono niga nomogambi ntaete. Endoto egontebia ng'a engwanete nyomwa nomogambi, tari nonya motureti. Ng'aki bono oroche ndagende oo? Otete nse ng'isarie destiny. Igo bono omogambi nere edestiny. Nere edestiny, Ase onye ndiri osoma oike form four onye otatigete. Ekeboko, ekeranya. Teba. Mbuya. Naki ore iga buna omonto obwate ebirengererio? Mbuya. Mbuya ore kabisa. Ah yaya ekero nachire korwa aria iga, naikire aa na narigereirie yaya nore buya bori? Ore buya kabisa kende nkeiyo kegochandete, gose kwarora otomoke ake iga. Yaya nare korwa korwa, naika narosa nateba tiga natimoka. Aye gotumoka korokwo nkori kobe yaani estiri rende goisaransete narora ah yaya. Yaya natimoka, tiga naende nare Ndoche obianchete sana. Eh. Oh, bono inche naro naki omonto naki are. Yaya. Yaya onye kore buya, igo mbuya. Mbuya, narora ogochesa na abana buya sana. Abana inche ning'anchete abana, ng'anchete yaani abana korora timanyeti aro naki nere, ase rioka inche mbori mama ominto. Ante, lakini abana barabwo nimpanchete. Nabo naro. Alafu bono, nanye gokorera kenyoro eke gia seito iga. Yaya inche natara, ntogumate ekenyoro keria kia amatongo mate. Oh, ng'umbu aye. Eh, ng'umbu. Ng'aki bono okorokwa? Inche nkorokwa Sagini. Sagini. Inche bono ninya gogotebi rieta nkoigwe abana bagontera. Nyabeta. Eh, nkorokwa Nyabeta. Inche nabo nkorokwa Nyabeta. Nabo okorokwa Nyabeta. Eh. Igo naye abana baria barenge gotera. Ninche bare goterera. Nigo obwate rieta rigiya mpaka abana bao gotera. Ekero omonto akonta agonkwana ring'ana ria nonya na erimo rioka ria ng'umbu aria, nkong'a rikonda eri gotenena omotwe. Tinteti kogima ng'a nomomura oria, na bono na omogambi ore omotwe one, naende omogambi ngoyo motwe yane iga, bono todili naye. Sisi wawili. Bono kemunto tiga ndarakobua. Tiga chistori ng'a okonya komboria. Omosubati okona goonchokana na goonchokana naye nomanyete naki akorokwa ekegusii. Abwo tinteti komanya tindi gocha ime. Korwa bwoye gocha sobo ong'ea goonchokana na mara amatureti mara rigoma mara wapi mara wapi naki akorokwa ase. Ogoonchokana okwo otaete. Kai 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 omogaka. Ke ng'aki aa. Mbuya ande omogaka. Ata bono abanto gwakwanire? Naki onki ogagote? Ninki? Tindi gotioka. Nki agote igo? Aya aito tware kona koria pore pore iga iga, nigo na komobanga. Ng'aki akonyegera estyle eye? Ogwo otonyegera? Evibrator abwo obegete aa. Ensinyo. Omosio gose ke kwarure ng'umbu aa, kwarure ng'umbu aa oche erusa akomana na omogaka oye kera more nere nyomba. Inche. Naboigo. Omogambi ninde ang'ainereria kwanya kongora kwanya kondangeria ebarasa kong'ainereria. Nanya koigwa are okong'ainereria. Akong'ainereria, Iga. akong'aine ogotiana, ogotiana, omogambi mama mama akong'ainereria Nyasae, inche iga mongo inche inche. Eh. Inche gaki nachia kore ecredit mwa mwa oyonde matae mwanora. Gote nagokorigi omogambi Naki are? Mwacha erusa. Tomaete erusa obwate egiosiki, na etinga ensemo, na omogaka oye bono omong'ina oyio ogwete ng'a asoke ake, noanyorirwe ominyokire. Akong'ainereria omogambi manya neke ng'a mwana ore akorokwa Bono gaki credit. kemunto gose na Mpaka bono kemunto omorabu norori? Akong'ainereria omogambi inyigo ake akong'ainereria inche. Abanto barumate aa. Kira. Ebagocha ng'a ne ng'a nini nini. Ngocha bare gose nkorumate abwo, abamura Kora eh? ki? Aye. Nara. Omogambi tigana na omwana oyo. Karatiga omogambi. Kemunto nomosareka ore. Ng'a nkere ki na ogontachia endo y'obosi nki nakoreire mong'ina oche ogontachia endo y'obosi. Eh? Nkomete nakwana nare gotiga omogambi. Nkwabwate ekina. Inche mungu mocha nki okong'aina riga kwanyora nomosacha Nyasae ima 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 ng'a abanto bakominyokia. Iga ng'ora nkwabwate ekina nomogambi. Tomanyete. Inki bono nagokoreire mungu mocha nki na nki na nki nagokoreire. Ase tomenyerete obong'aini. Nakorugetie ngagokabucha ogankana. Yaani ekero ngiakogera ogoseria ogoseria omogambi nomanyete amang'ana nki nabwate nere. Kemunto bono, omogambi omanyete nabwate omokungu nainche noroche ribi. Naye omanyete nabwate omokungu. Toirana ah. Ase inche nkogotebia bono kemunto onki tokobuna. Yeso. Aya aro namaya koyana kemunto. Inche ntige. Kemunto tiga ngotebie. Yaani ogoseria omogambi Ase okomong'aina, nararia okomong'aina. Kemunto. Kemunto nkarenge nakorangeria. Aye bono seino noga. Inche seito noga. Igo rero natara seino. Iga bono eke nekenyoro gia seito gwatara bonsi pi gochia matari gochia rogoro aa. Lakini rero nonya natara seino iga, nagokire korora buna okobera na abana ogointeract na abana buya, kwangokia sana. Inche ngoteba mbuya mono ase okororia ekia ase inde, inche ning'anchete abana. Ere buya yaani, narora buya, omanyete abaiseke bande okonyora. Nonya na abana akorora na obochafu. Naki nabe omwana omochafu, na inche nenge buna barabwo Because barenge. abana kwarenge nabarabwo na abana tu ba kawaida. Naende abake, inche ning'anchete abana abake, abe omochafu, Omanyete abe omwana omorabu, inche omoke ning'anchete okonyora abake. maybe abwate nonya na obochafu, bagokuna amaraba. Bono ase eng'encho naintwe ntwenke abana, naki ng'ancherete abana. Naende toroche obwate eshati ya white lakini ore ase abana tori koba gose mbagotiringi. Bono bagontiringa ng'ende nsibi, inche abana omanyete abana blessings, inche ng'anchete abana bake. Lakini nanchire estyle yokobera na abana. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omanyete ekero nacha nanyora obwate stress, lakini naika iga naro agastress karia gasirire. Aye omanyete, style nakorora okogo okogokera na abana iga aye omogoko onsi yaani mpaka narora ebinto nabwate omotwe ime biagenda. Nki eke kiagochandete? Yaya ne stress tu ya kawaida ya obogima, okonyora bono gochi gotemia ebinto mbiri gosoana, tari tari gento kenene. Bono stress ya obogima omanyete na enyinge ere buna stress. Omanyete bono buna obogima bwakong'ire, okonyora ninche ninchiete esukuru ngakora lakini nachire egasi, kogenda ofisi gwatebiwa tiga amasukari ago. Toche togoakera esimi, bono yabeire nkonya koenda yaani tindi konyora feedback ere engiya, na abaibori bono abaibori baito batokinokire bakonyora bare inse babwati bono nintwe bachakire korigereria buna abana babo, lakini bono kwanyora timbwati enamna, mpaka naki gekogera bono naisibi koruka nateba tiga ntare tu ngende nonya na ase gete iga. Ntaretwe iga, alafu chinsa chikeng'ira, eki natara iga, naika bono nateba tiga ndate. Obogima bore buna obwo bore nabo ogosoma, kwarigia egasi ekobore lakini togokwa omoyo, nabo bado okonya kogenderera mpaka rituko ndike, naende okonyora egasi abaibori barabwo nabo bare nabo bagotuka ekere basomire omwana obo, at least kwa kwabagokia rende. Bateba mbuya nonya bagosometi, naye goikera ase obwate egasi okobakonya. Kabisa. Bono rituko eri nari naganyire, nkarirochi. Yaya rituko ndire oo nabo okorusia omoyo bwango igo. Yaya, tari okorusia omoyo lakini omanyete ebinto mbire ogochi gwakora okonyora gwasuguma igaa gwasuguma igaa okonyora ebinto mbiri gosoana. Lakini mbuya ande. Mbuya okoba mbuya ore. By the way nakorora iga yaani naye korora mwesike ogochiesa na abana buna tware gochiesa, eyio yaani yareta omorembe ase ende, mpaka nanyora buna bire ebinto biria, mpaka tinko regret ogotara natarire gocha igaa. Bono ase eng'encho mama antoma chinyeni, egento ngokora nkogenda, nkoko nabo tokonyora naende tokwane. Yare koba buya, yaani rituko rinde na rinde tonyorane naende tokwane, omanyete amang'ana aya gwantebirie namaya. Yaani nanya konyora monto toabe econversation buna eye twanyoranire naye twatwarire igaa, amang'ana obwate naye eng'encho naende aye okoa omonto omoyo. Inche bono iga Omanyete gose norore bobe, kong'ana ne edirection ya yaani muna buna ndago access. Inche iga iga bono gogotaka konyora, aye noroche maate aria, abang'ina mbaro bakuonia ebinto, chinyanya, Iga aria emesi. ang'e na ase chi abana baria bagoikire Buna abana iga. baria baikire iga aria, oroche abanto onsi aya, Eh. bari na abanto bakuonia ebinto buna chinyanya, emesi, aye gogotaka goika iga obori ng'a nyabeta, nabo ogotebiwa mwabo nyabeta eri togosira. Oo. Eh. Sawa sawa. Bono egento ngokora, tiga ng'ende nkochinywa. Ng'ende ochinywe. Chi- Ching'eni obairere saii. Ee, mbaire saii chinsa chiria. Sawa. Ntokorora. Sawa. Madam. Mbuya toteba. Mbuya ngokwana. Niko poa. Nki okorigia iga iga? Iga nkaransete tu iga ngonya kobarizi. Ah, okorora nkende nkere ogatengerete. Ah. Yaya, nere narosa korwa nyomba. Bono Narora gocha bono. goetega epaara iga iga. Eh, nabo nkobara abanto bagotirimboka na abagotira torochi twanyoraniwe bono tokwane. Ne chigari chionsi. Ntaingo bono. Narorire Nyabeta kagoterwa babe epaara na abana, bakoga Nyabeta, Nyabeta, Nyabeta timaeti inki kia. Chikura akare koboria Nyabeta Abana oria. bamwanchete babe timaeti ne chikura akare koboria. I don't know. Ei, bono tokomanya aro gose nobuya bwaye bakare gotera. Timaeti bono, by the way batengire nere korwa moino, Ngai bono baenda gochia. are korwa motu. Abana bakomobwatia korwa magega ogotera gwoka baenda gochia moino atimire ase bache baenda gochia. Nabo oranyore nkende nkiarenge mwabo tokomanya. Banto mbagotera bosa igo. Naende na abana oroche. Abana na endagera omanyete bagoterera chinsa chinde. Ee, kwarorire kerubo ere bono. Tindamorora bobe. Ntaiyo. Kerubo by the way achiete missing korwa moiso onde timaeti ng'ai achiete akaenda gochia. Ng'ai achiete? Ah. Mang'ana ayio amochene tinyabwati bono lakini nkanyora egento buna ekio. Aki baba bori iga timanyeti, nanga nagotebirie yaani oche ninkobise. Aki baba bori timanyeti anga nagotebirie. Ekero nakanyorire aro goika nkwane, tomaeti monwe one tori gokira, eperepe tindarige, anga nagotebirie. Magega aro tindi koirana. Anga nagotebi, lakini kerubo Aye nomaete nekerambauti. Timanyeti lakini nkagerete mpaka akaira ase kegoma. Eh, ase eng'encho korwa moiso nare missing, mama omwabo tamaeti ase are, onde taiyo mwabo omaete ase are, by the way tware toramocheki mwabo Tokoenda kegoma. mwabo toramocheki. By the way, Toende abwo aye. tokoenda. Tomosomore korwa nyomba. Tokomorusia mbio. Ee. Inche nanya korangeria monto ntancheti kabere. Okong'ancha bosa igo. Ebesa ninche. Ebesa. Hee, Yeso Omonasareti. Ebesa ninche, nagotebia nindiete SportPesa, Oriete nindiete ebesa? Betika. Ng'oroki, ng'oroki inche nto. Karandigererie, nanya kong'ara iga. Ng'oroki, Nanya ng'oroki. gwetugutana. Inche ng'oroki ebesa eyio, inche ng'oroki ebesa eyio bono iga. Ebesa ere emshwari, emukesho, kera egento. Ntandore, tori kwanza intandore. Togende aye, nsore ki okonywa? Tinteti mang'ana onsi gaki kara ng'oroki ebesa, nomanyete omogambi omogambi. Ng'ire furi furi, soda ki okonywa? Nomanyete omogambi chibesa bakori. Kemunto ngotebie iga, enyomba yane ng'a nakore eke permanent keria kiane, naye ntige tosoe omwana enyota. Ekero ng'orokia ebesa. Tiga nainche nkweresere Baba buna inche ngotagete. gaki ntige pi yaani gaki moramu Okoira omo omogambi inche oyo ntige. bono abakungu omokungu oyo okwerwa ng'a mbwana naende ninyigwete omosoeri nyomba. Chinderu chiria chigokong'aina. Chinderu ne chibese. Konya kore omonto otigete chindero Beti kari tabwati chibesa besa. ere ngamete ndiete. Ng'oroki. 1.6 Gaki ng'orokia ebese million. nkoyinda amase ng'orokia ebese ng'orokia Ira ebese. ng'ora abanto mbakaga nkomana tore buna obwanchani tokorosia. Togende oranywe esoda matiaba. Norichoma. Egeto Omanya tiga buna obwate aka ebesa. nagake. Inche nomonto inche nomonto oria chibesa chioka. Tokorang'oroki tokorang'oroki nonye na esimi sport pesa. Kemunto omaete ebinto binde kere Ng'orokia ebese onya gontebia chistory, Take ng'orokia things ebese, slow. ng'orokia ebese gaki, Kemunto ng'orokia omanyete ebese. egesongo nakio omonto. Take things slow. Ah, rigereria esimi, nibere chire eye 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 ebwate eroom yaine. Irenga gwateba chire? 1.17 million. Nagotebia ng'a ng'orokia ebese. Tiga korigereria epattern, tindi kwegena. Ngwanchete, ngwanchete, moyo Inche ngokorota, nakorota nanyora nkoruborera saa mbili, ekio ekiokwana. Look here. Congratulations. Oi Yeso, oi. Inche kera nkogotebia ebinto kebuto. Totirimboke gochia kegima.